Halo guys, kembali lagi di channel Goody TV. Kali ini lagi dan lagi Mimin akan menyajikan sebuah sindiran-sindiran lucu netizen untuk Ibu Iriana dan juga Jokowi. Nah, untuk itu tanpa berlama-lama, tanpa banyak basa-basi, langsung saja kita simak videonya seperti apa dan semoga sahabat-sahabat terhibur. Saya tanggal 20 Oktober sudah purna. Semua orang minta maaf. Semua purna tugas. Kita kapan purna tugas? Sampai batin jir. Mau kemana, Bu? Tugas 10 tahun baru ini aku dengar suara. Semua minta maaf. Aduh, salah apa sih? Netizen, salah apa mereka? Ibu-ibu ini, bapak-bapak ini, salah apa? Kok semua minta maaf? Apa yang terjadi di sana? Ani, cukup Rom. Aduh, pening kepala aku nengok Indonesia. Cukup banyak latai minyak. Sukses anak-anakku semuanya. Terima kasih. Iya, lu mah enak anak lu jadi pejabat semua, jadi orang sukses semua, jadi di kota, ketua partai, wakil presiden, enak. Gini kan gua jadi pejabat gak bisa buat keluarga gua doang mah. Alah, pikirin apa rakyat? Banyak rakyat yang melarat, banyak yang nganggur tuh rakyat tuh. Pikirin, gini kan jadi pejabat kagak mikirin rakyat, mikirin anaknya doang. Gua kayak bisa begitu mah. Jajaran itu mah head dah. Bisa gua ge. Nyatanya belum sembuh. Setidaknya saya sudah berikhtiar, karena kesembuhan itu hanya milik Allah, sementara kedunguan itu sudah mutlak milik Mulyono dan para penyembahnya. Udah kelihatan mau mangkrak, baru ngomong katanya IKN dibangun atas dasar kemauan rakyat Indonesia. Apaan? Itu kan undang-undangnya sehari semalam jadi. Kamu pikir kita lupa apa? Ya kan? Itu semalam satu hari jadi itu undang-undang. Rakyat dari mana? Undang-undangnya jadi baru diributin. Kalau kita bilang enggak, wah kita nggak ini apa namanya? Nggak setuju dengan IKN. Dibilang kita, wah menolak berarti. Oh itu udah jadi, nggak ada diskusi publik, nggak ada itu diskusi publik. Ya kan? Sekarang udah ketahuan mau mangkrak begini, udah tempatin sana, tempatin. Ya kan? Udah dibikin, tempatin lah. Udah jadi, udah ini nggak mau ditempatin. Gila udah dibikin gak ada yang mau nempatin guys. Gimana guys? Pakai alasan A, B, C, D. Buang-buang anggaran. Tempatin. Gak ada yang mau pindah, kampret. Parah loh. Lanjutin sampai selesai itu. Ya. Gak boleh mangkrak begitu. Malu Pak. Kalau sampai mangkrak itu jadi, wah, proyek terbesar, mangkrak terbesar di dunia. Tempatin cepetan, buruan tempatin. Jadi ini hasilnya. 2019 kemarin Pak Jokowi pede banget nih, ya optimis banget, memutuskan ibu kota negara pindah ke IKN. Nah, di akhir jabatan malah Pak Jokowi sendiri yang memastikan ibu kota negara tidak jadi pindah. Konyol. Kalau endingnya begini, terus ngapain Pak Jokowi kemarin undang influencer ke IKN? Buang-buang anggaran. Keluarin biaya puluhan miliar. Bahkan undang para projo ke IKN, ngapain? Kalau endingnya batal pindah, ngapain? Pahit banget lihat kenyataan kayak gini nih. Pahitnya tuh begini. Ya kalau seandainya akomodasi atau anggaran para influencer itu ditanggung Pak Jokowi secara pribadi mah nggak apa-apa. Tapi sayangnya anggaran yang dipakai untuk mengakomodasi para influencer dan relawannya ke IKN itu kan ditanggung negara ya. Nah kalau pada akhirnya ibu kota tidak jadi pindah, siapa yang rugi? Kan rakyat, bukan Pak Jokowi. Aduh, emang dah.
harus percaya ilmu kebalikan, rumus kebalikan. Pak Jokowi ngomong apa, harus dipercaya yang sebaliknya. Loh, jadi proyek siapa tuh? Siapa? Aku malah debar-debar kali kepingin nengok juga IKN itu macam mana. Oh, banyak lah habis duit udah kesana tuh ya. Jadi ibu kota kita yang mana sekarang ya? Aku udah jadi bunda nih. Apa jangan-jangan kita udah nggak ada lagi ibu kota? Apa udah mulai jangan-jangan udah betungki ya? Presiden Jokowi bilang kalau proyek IKN adalah kesepakatan seluruh rakyat Indonesia. Nggak salah Pak. Emang menurut kriteria Bapak, yang namanya rakyat itu seperti apa? Apa hanya mereka yang nurut, mendukung, dan memuja Bapak aja? Pak Jokowi mungkin nggak ada waktu buat ngecek medsos. Karena di situ Pak, rakyat bersuara. Emang Bapak nggak pernah nonton video orang-orang yang pada neriakin Bapak? Emang Bapak nggak sadar kalau ada banyak sekali demo dan kritik masyarakat kepada Bapak dan keluarga Bapak yang terus datang secara bergelombang-gelombang? Kan kelihatan jelas Pak, bahwa lebih banyak orang yang nggak nurut dan tidak mendukung Bapak dan kebijakan Bapak. Masa iya sekarang Pak Jokowi bilang kalau proyek IKN adalah kesepakatan seluruh rakyat? Atau mungkin menurut Pak Jokowi yang namanya rakyat itu yang suaranya diwakili oleh DPR? Mungkin dulu begitu Pak. Tapi kan sekarang Pak Jokowi sudah menguasai hampir seluruh partai di parlemen. Sekarang itu DPR sudah tidak ada lagi Pak. Sudah berganti nama menjadi DPJ atau Dewan Pemuja Jokowi. Jadi janganlah Pak Jokowi menjelang masa pensiun malah menimpakan proyek IKN dan segala hutangnya kepada rakyat. Karena kalau semua kebijakan Pak Jokowi adalah berdasarkan kesepakatan seluruh rakyat, maka saya yakin kita nggak akan seperti sekarang Pak. Saya yakin sikap rakyat kepada Bapak tidak akan seperti sekarang. Jadi gantianlah Pak. Sekarang rakyat yang ngomong. Lah kok tanya kami? Tanyakan sama presiden yang bikin IKN. Salam semangat antitesa 24. Oh, kenapa? Pakai rompi tulisan Ayah Mulyono. Jadi kayak gitu kan mode bagi dia ya. Mulyono itu apa? Dia tanya ke Mas Kaisang, memang dia anaknya Mulyono atau bukan? Yap, itulah berbagai komentar dari netizen terkait dengan Ibu Iriana maupun Pak Jokowi. Yang saya kira semakin kesini semakin tidak mempunyai harga diri di mata para netizen ataupun rakyatnya. Nah kemudian ini sudah menjadi pembelajaran besar bagi kita semua, terutamanya para kaum 28%. Bukalah mata kalian, belajarlah dari apa yang menjadi kepemimpinan Pak Jokowi. Terbilang hancurnya luar biasa, memberikan kerugian besar bagi negara dan menyengsarakan rakyat, karena hanya peduli terhadap diri dan keluarganya. Nah sahabat-sahabat, saya kira hanya itu. Semoga sahabat-sahabat terhibur dengan apa yang saya sajikan hari ini. Terima kasih sudah menyempatkan diri untuk menonton, dan saya akhiri dengan ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.